Ақыҭаҿ махәҿала аус уны, адгьыл уқәаарыхны, афатә-ажәтә рзы убарақьаҭны, анхара-анҵыра ҟауҵар шалшо ирҵабыргырц игәы иҭан Кәтол ақыҭан инхоз Даур Ваниа-иԥа Ачба. Даур Ачба ҳара қыҭак ҳаицалҵит, қыҭак аҿы ашкол ҳаицҭан, иареи сареи аррагь ҳаицаан, аибашьраангьы ихәҭаз ҟаиҵеит, илшоз ҟаиҵеит. Абри ауаҩ иара иԥшра иақәнагоз, иара иоура иақәнагоз аԥсуара злаз уаҩын. Абри иқыҭа аанмыжьӡакәан, иқыҭаҿы ахахәара дуӡӡа аартны ажәлар дрыхәарц, абри аусқәа ӷәӷәаны еиҿкааны иман. Даур иашҭа уанҭаԥшлак иубоит инхашьа. Иаб иҟаиҵаз, иабду иҟаиҵаз, иара иациҵаз, ашәыр иааӡон, хкы рацәала ажь иман, иааԥсарақәа, иџьабаақәа еснагь ақыҭа иадҳәалан, инхара иадҳәалан. Иахьа ҳахьгылоу агәараҭа ԥшӡа, Ваниа Григори-иԥа Ачбеи анхаҩы бзиаӡаҵәҟьа игәараҭаҿы ҳгылоуп. Ара арҵаҩы дуӡӡа Лакербаиа Еҭери Григори-иԥҳа, Кәтолтәи абжьаратәи ашкол аҿы зџьабаа рацәаны иаду, абри игәараҭа ԥшӡаҿы ҳгылоуп. Ара интеллигенттә ҭаацәароуп. Абарҭ аҭаацәараҿы аишьцәа ҩыџьа Даури Баҭали раҳәшьа Сидеи ҳрылаҽхәо, ҳрылагәырӷьо, абас ҳшааиуаз иҟалаз амашәыр ижәдыруоуп. Даур ихатә ҩыза Емхаа Нинои иареи ҩыџьа аԥацәеи аԥҳаи рааӡара иаҿын. Уажәы акадр аҟны ижәбо Даур Ачба инхара, иҩны игәара ауп. Араҟа иубо зегьы иуеилнаркаауеит аԥшәма инхашьа кырӡа дацклаԥшны, ирԥшӡаны, дарбанызаалак ауаҩы илаԥш адхалартә аиҿкаара дшашьҭаз, уи иагьшиқәманшәалахоз. Иааԥсарақәа рацәан, иџьабаақәа рацәан. Иара ихатә џьабаала иҟаиҵаз ауп имал имаз, ихатә усқәа аԥсҭазаараҿы, ихатә усқәа раасҭа ақыҭа усқәа дрышьҭан. Ажәлар срыхәандаз, ажәлар сырхаҵгыландаз, Кәтол ахьаа ихьаан. Ақыҭа иҽнамаданы, адгьыл иҽнамаданы, ԥхӡашала мацара, аԥсаатә ааӡара далаганы, нас ажь аиҭаҳара далаганы, абри ақыҭаҟны иҟоу адгьыл ихы иархәаны, ԥхӡашала ҳәа шырҳәо еиԥш, иааирԥшырц иҭахын ақыҭа кажьны ицо аҿар, ус акәым, арахь шәааи, араҟа анхара алшоит, араҟа анҵыра алшоит, араҟа амал арҳарагь алшоит ҳәа, абри акәын гәкыс имаз, дааҟәымҵӡакәа, аҷкәынцәа иара ибзиан дыздыруаз ақыҭа ргәылацәа абас рҳәон, аҵарақәа рышьҭыбжь гаанӡа ашьыжь дгылон ҳәа. Даур Ачба игәараҭа азааигәара ишьҭоуп уи зышьаҭа икыз ажьҭра. Араҟа еиҭаҳауп 15 нызқь шьаҭа ажь еиқәаҵәа. Арҭ ҩышықәса рхыҵуеит, сынтәа ажь рҿалараны иҟоуп. Абра ижәбо зегьы Даур гәык-ԥсык ала аус шрыдиулоз ҩашьомызт. Иубарҭоуп ацәаҳәа шшәырӡа, ииашаӡа, агәара аанда заҟа дацклаԥшны, ирԥшӡаны иакәыршоу. Ари аҩыза анхамҩа аиҿкаара ус имариам. Аха Даур адгьыл ықәаарыхра дазшан, иара изы ари ус џьабаак ацмызт. Деигәырӷьон инапала иҟаиҵаз ажь абас ибзианы аизҳара иахьаҿыз. Шьапыцыԥхьаӡа уи инапы разқәа рыла аџьабаа адибалон. Аџьабзиабара Даур Ачба илазааӡаз иани иаби роуп. Ажәа иалоуп, аҵла гылоуп адацқәа рыла, ауаҩы иҭынхацәа рыла ҳәа. Даур Ачба иахьа зыӡбахә ҳҳәо, ас еиԥш аҳаракыра иман дҟаломызт, иара дызхылҵыз ракәмызҭгьы. Дызхылҵыз Ваниа Ачба, Еҭери Григори-иԥҳа Лакербаиа, ари инарылукаауаз, Кәтол ақыҭа акәым, араион аҟны инарылукаауаз уаан. Ваниа Ачба итәашьа, игылашьа, ихымҩаԥгашьа, ихәыцшьа, ақыҭаҟны иқәыз аҳаҭыр, араион аҟны унаишь-уааишь ҳәа зырҳәоз иакәын. Ихигахьаз ихәыҷра шықәсқәа инадыркны даараӡа ирацәан. Иара фымз анихыҵуаз, иаб 37 шықәса азыҳәан ддырӡит. Нас арахь иан Лашәриаԥҳан Очамчырантәи Кәтолҟа ииасит, ианшьцәа рахь диаргеит. Иара уаҟагьы атрагедиа. Иарбан ҳәа шәҵаауазар, иара иан лаб Дмитри Лашәриа иԥацәа ҩыџьеи, убырҭгьы 37-тәи ашықәсазы идырӡит. Еибарыла, еибакалҭла ҳәа шырҳәо еиԥш, драаӡеит Ваниа Ачба убри Лашәриаа ргәараҭаҟны. Убас еиԥш Кәтолаа зхыҽхәо лакәны дыҟоуп акыр шықәса Кәтолтәи абжьаратә школ аҟны арҵаҩыс аус зухьаз Даур иан Еҭери Лакербаи-иԥҳа. Даур Ачба иан Еҭери Григори-иԥҳа Лакербаи арҵаҩнага, Кәтол ақыҭаҟны химиа зҭиуаз арҵаҩы дҳамаӡамызт лара данааиуаз. Химиа амаҭәар ибзиаӡаны издыруаз, апрофессионалтә рҵаҩы, арҵаҩы ҟаза ҳәа ззуҳәаз лакәын, уи адагьы лара лхымҩаԥгашьа, лаԥсуара, аԥсуара бзиа иахьынӡалбоз, абри зегьы ҳалалааӡон лаушьҭымҭацәа. Даур Ачба раԥхьа иқыҭаҿы ихациркыз ауп аԥсатә ааӡара. 2012 шықәсазы ҳара аҭыхрақәа мҩаԥаагон Даур иаԥиҵаз аԥсатә ааӡарҭатә фермаҟны. Абар ҳаицәажәара ахәҭак. Кәты аӡара ҳнапы алакуижьҭеи ҩышықәса ҳалганы ахԥатәи ашықәс ҳҭоуп. Абра ижәбо иргыло иҟаҵо, нас, ауасҭацәа ааганы ҳларывагыланы сашьа Баҭалгьы саргьы иҟаҳҵаз ауп, иахьа уажәраанӡа иҟаҵо ижәбо абри ҳара иҟаҳҵаз ауп ҳнапала. Даур ибзоурала ақыҭа рҿны, ақыҭа иалҵны џьара имцо, цәгьак аныҟаз, бзиак аныҟаз, ақыҭа рҿы, ақалақь ахь имаауа, ииааӡаз акәтқәа рыла ақыҭа рҿы ацәгьа абзиа рҽеиуан. Ҳанхацәоуп, ҳанхоуп, ҳанҵоуп, нас анхара аганахьала анхамҩатәы аадыруеит, акәты ааӡара убриоуп. Абри иара ҳазлалагаз зегь раԥхьаӡа аҩызцәа ҳамоуп абрахь, нас Северный Кавказ аганахь. Дара аалоит, ицалоит, ҳара ҳцалоит, дара арахь, нас аибабара бзианы иҳамоуп. Уа ҳахьнеиз, нас ҳҩызцәа абас ацехқәа змоу ыҟоуп, иҳарҳәеит, ацех Аԥсны иҟаӡам, акәты ааӡарҭа, аиашаҵәҟьаны зегь раԥхьаӡа Аԥсны иалагаз ҳара ҳауп. Иҟаӡам, иҟашәҵар ауеи, шәқыҭагь иахәоит, шәраионгьы иахәоит, шәаргьы нас џьара ԥышәарак шәнаҭап ҳәа ианҳарҳәоуп ҳаналага аҟаҵара абри. Сашьагьы саргьы ҳҩеидгыланы ҳҩыџьагьы иҟаҳҵаз ауп. Даури иашьа Баҭали ирылдыршеит аԥсатә ааӡаразы ихымԥадатәиу атехнологиала аиқәыршәара. Уи имариоу акы акәмызт. Ҳзыдгыло иара рхәы злаҳлаго. Аџьықәреи, ачарыц, ажмихы еилаҵаны иахьаҳлаго абрантәи ауп. Избан акәзар, абра иаҳлагоит, абра дара рхәы, нас ара иара амни иаҳлаго зегьы абра иҭаԥсаны излеиладырҩынтуа абри игылоу амыруга. Ус, иаҳҳәап, алашара ацәарагьы. Алашара ацәара движок ҳазгылоуп, движок аауҳашьҭит, иаҳҭаху ҳлагаанӡа ҳдвижок аус ауеит, нас ҳаналгалак усгьы ҳарцәоит. Даур Аԥсны аибашьра анцоз аамҭазы, акыр дышқәыԥшызгьы Кәтолаа дрылагылан, аԥсадгьыл ахьчаразы абџьар шьҭызхыз дреиуоуп. Даур деибашьҩы дуун, Дельфин агруппаҿы, аҩбатәи баталион аҿы абра ԥсадгьыл ихьчон, џьабаа дуӡӡа ибахьан. Иазгәаҭатәуп Даур аԥсуа гвардиа дшалаз, аибашьра дшалахәыз. Убысҟан ихыҵуаз аԥсуа гвардиа даналалоз 18-19 шықәса ракәын, аибашьра аныҟалаз аамҭазы 20 шықәса ихыҵуан. Ахәра иауит, автомат иара иикыз, иара автомат ишьапы иақәшәаны, машәырла иҭҟьаны, агоспиталь аҟны дышьҭан Џьгьарда, аха зегь акоуп, дышцыркьуазгьы, аибашьцәа днарылагыланы ажәылара ианцоз дцон. Агәымшәаразы амедал ианашьоуп. Иалкаан иазгәаҭатәуп Даур Ваниа-иԥа Ачба аҽтәы спорт арҿиараҿы акырӡа илша шрацәоу. Даур Ачба даҳдыруеижьҭеи даара шықәсы рацәа ҵуан, сара ҽык дақәтәаны адунеихаан изымбацызт, аха аҽқәа зыҟаиҵон, аҩны ирыман аҽы. Дара Кәтолаа ианакәызаалакгьы акоманда рыман иахьнеиуазаалакгьы есымшаларгьы раԥхьа дгылан. Раԥхьа инаргыланы сара иара иҟынтәи издыруа, ауаҩԥсы, аԥсуа ҷкәын, анамыс апату змоу, раԥхьа инаргыланы иԥсуара ныҟәигон, ихьымӡӷы раԥхьа игылан, иуаҩра раԥхьа игылан, чыџьыка уаҩын, абас ианакәызаалакгьы абри Егры иԥсуа инаркны, дыздыруа рызегьы дшырдыруаз абри ауаҩ қьиа, анамыс змоу, апату змоу аҷкәын, Аԥсны иаҵагылоу аҷкәын ҳәа убас акәын дзаҳдыруаз. Аҽыҩқәа зыҟаиҵон, ҽык иман, изыҟаҵара ианшьцәа ирҭаз, ҳамҭас ирҭан, иара иҟны иҟан. Нас саргьы ҽыҩқәак азыҟасҵон, Мықә ашҭа ҳаиқәшәахьеит, шықәсык ҳаиқәшәеит. Ҳаиқәшәан, иара иҽы ҽы ӷәӷәан имаз. Хәҷык сацәшәон, ан сас, иааԥҵәаны иуҳәозар, Мықә саҵахеит. Сара сҽаҵахеит Мықә. Даур абас, абас ҳәан, Даур, ус акәзар, Бзыԥҭа чемпионат ҟалараны иҟоуп, уа ҳаиқәшәоит ҳәа ус иасҳәон. Нас уаагьы ҳбап, нас ара сыҩны сыҟам, зегьы сасиааит, уаагьы акино иаҳзеиԥшу ҭыԥуп уа иҟаз. Уа нас анцәа имчала акино са сҽиааит, ус иҳәоит Даур. Уа ҩынтә еиқәшәеит, ҩынтә еицыҩуан, иахьа изыҳәаны уажәшьҭагьы суцлабуан, ус игәы артны дыҟан, игәы шаҵаны дыҟан, как рыцҳа, как иԥсҭа бзиахааит. Убас, убас, как ҳаиқәшәахьеит зегьы, уахибалак рызегьы, Краснодарҟоума, ҽыҩрак ыҟан, иаибжьеиӡомызт, есымша дҳаццон, игәы блон, сара истәуп, утәуп ҳәа акәымзар, аԥсуак рҽы хыҩо, рызегьы ибжьеиӡомызт, дцон. Убас игәы артны дыҟан, рыцҳа, как. Аамсҭа шәаҟазшьа иман рҳәоит. Цәгьалаҵәҟьа, иоит, дыҩнхаан ажәакьаҳәк, как аӡәы иеиҳәо смаҳацызт. Ачемпионат, Аԥсны ачемпионат аныҟаз аума, Хабалагьы амш цәгьоума, ицәгьоума, как имагәқәа ишьаҵаны дҳадгылан, ани иҟаиҵон, абар, как Аслан изы зегьы идыруа дҳацхраауан, есымша, как игәы блон, аӡәы дилихӡомызт. Убас иуашьа иҟазшьа иҟан, аха иҟоу аԥсҭазаара ус иҟоуп, анцәа иаҳзааигәаӡоуп убри зегьы. Даур Ваниа-иԥа дшыхәыҷыз инаркны аҽҟазара аспорт иҽазкны дыҟан. Ирацәангьы аҽы иааӡахьан, ирацәаны аспорт дазҟазан, ирацәаны Кәтол иамаз агәаҟра иара изын гәаҟран, Кәтол џьара бзиарак ҟалар иара изын ибзиаран. Ирацәан асасцәа ҳзаауан Кәтол ақыҭа, иара иҟын акәын иахьымҩаԥаҳгоз еиҳараӡак. Убыс инхашьа бзиан, убыс еиҿкаашьа бзиан, ҭаацәала иԥшӡан, ҭаацәала иӷәӷәаны иҟаз уаан абарҭ ауаа. Ачеркес жәларбжьаратәи афорум мҩаԥысуан 2014 шықәса рзыҳәан, иаразнак зегьы еицҿакны ирҳәоз уи ауп, Даур Ачба иашҭаҟны аишәашьа сҟаҳҵоит ҳәа. Убри аҟынӡа иссирны еиҿикааит, убри иара зегь напхгара зҭоз иакәын Даур Ачба. Убраҟа саргьы афотоқәак ҭысхуан, абыржәы Ахра ухы иаурхәар сҭахуп, ирбаратәы ҳажәлар, Даур оумашәақәа иџьоушьаратә ихы мҩаԥигон, уи ус дыҟан есымшаха, уи аҽны ҳара абзиараз ҳәа ҳаиҳәозшәа сгәы иабоит сара иахьа. Иааиуаз зегьы иара аԥсшәа реиҳәон. Тарас Мирон-иԥа Шамба, Константин Озган, иара убыс Аԥсны аналҵ иааиуаз ачеркес жәлар рхаҭарнакцәа зегьы аԥсшәа раҳәаны, иахьыртәатәу, иахьыргылатәу, реишәа ачыс аума, ашҭа зегьы-зегьы, шәҭыла ихҟьан ҳәа уҳәаратәы ансамбль Ерцахә убра инаганы икәашо, абарҭ зегьы-зегьы еиҿызкаауаз иара иакәын, абарҭ афотосахьақәа иаадырԥшуеит убысҟан, Даур дшаҵәышаҵәуа зегьы дышрыхьӡоз, ана дыҟоуп шуҳәоз, ара дрыхьӡон, абри абра шәҩыла-ҩышәҩыла асасцәа иҟаз зегьы дрыхьӡаны абри акадрқәа иаадырԥшуеит иара убраҟа ихымҩаԥгашьа. Даур Ачба игәараҭаҿы асасцәа дуқәа ахьаҭааз иара изы насыԥ дуун. Сара сыгәҭаахьала даара ари гәышьҭыхгоуп, гәахәара дууп, избан акәзар, ҳауаажәлар адунеи зегьы ахьынӡааӡааӡо иҟьаны иалоу, ажәытәра абра Аԥсны ишалҵыз еилкааны идырны иааны иахьа иҳабжьало аиашьара, абас дара иҳабжьарҵаз аиашьара са сзыҳәан уи гәахәара дууп. Насгьы, ԥшәымак иаҳасабала, еиҭахгьы даараӡа гәышьҭыхроуп сара сзыҳәан Кәтол ақыҭа арахь иҟалаз. Аԥсуа иашҭаҟны иааны, рыԥсуара еилкааны, игәаҭаны, абас амҩаԥгара ахьыҟарҵаз даара гәахәара дууп са сзыҳәан. Когда кто-то хочет сказать: «О, вот этот, смотрите, какой он здоровый, какой он умный, какой он, значит, талантливый во всём», говорили: «Как ачбовцы». Вот ачбовцы, посмотрите на них. Два богатыря. Даур и Батал. Шәан дшәыгымзаат, Аԥсны шәагымзаат. Ваниа инымҵыз ҩынтә ишәныҵаат. Абзиарақәа абра ачарақәа, акомпаниақәа рзы ҳамҩахыҵуа абас Анцәа иҟаиҵааит. Анцәа сиҳәоит, иахьа Аԥсны азыҳәан иҟашәҵаз, ҳара ҳзыҳәан акәӡам, Аԥсны азыҳәан иҟашәҵаз абри аиԥылара краамҭа ауаа ирхамышҭуа абас Анцәа иҟаиҵааит. Еҭеричка, бара быҵакыра, бмоҭацәа, урҭ рмоҭацәа, рмоҭацәа ббаанӡа Анцәа бихьчааит. Абзиара шәымаз. Даур, Баҭал, ҭабуп даараӡа. Даур изыҳәан иреиҳау малны иԥхьаӡон ақыҭа Кәтол дахьалиааз, уи ахьӡ иамоу еснагь даԥсахарц дашьҭан. Кәтол қыҭа дууп, Кәтол жәытәнатә аахыс ахьӡ аԥша змаз ақыҭа ӷәӷәа қыҭоуп. Абриаҟара ашәҟәыҩҩцәа рацәаҩӡаны Кәтол ақыҭа иалҵыз роуп, аҵарауаа дуӡӡақәа злыҵыз қыҭоуп Кәтол. Аибашьраан ирацәаҩӡаны рхы ақәырҵеит Кәтолаа рҵеицәа. Абри аҟынтә гәаанагарас исымоу, нас Кәтол еиҳа қыҭа нагоуп, қыҭа дыруп ҳәаны, ҳаиҳабырагьы агәаанагара роуны изааҳҵаз Кәтол ақыҭа, абас сгәы иаанагоит. Ҳара Кәтол ашҭаҿы ҳнеиуама, Мықә ашҭа ҳнеиуама, Дәрыԥшь, Лыхнашҭа, Бзыԥ аипподром аҿы ҳаннеиуаз, абри ахаҵа ҳаԥхьа дыргыланы, ҳилаҽхәаратәы, ҳилаҽырбо, абас иԥшра, исахьа, Анцәа шаҳа ззуҳәашаз, аԥсабара инаҭаз аԥшра исахьа анаҩс иара аамысҭашәала иааӡаз ҷкәынан. Даур Ачба ақыҭа азыҳәан аӡәы ҳәаны дыҟан. Ақыҭа аҿы зегьы ирылшаӡом иахьа Даур илшақәоз. Ахьӡ, аԥша, аҽыбӷаҟазара иадҳәаланы, ахьӡгара азыҳәаны. Даур еиԥш ақыҭа азыҳәаны згәы былуа, зегьы ргәы былуеит, аха рхыԥхьаӡарақәа маҷуп. Даур аҽыбӷаҟазарадагьы ашьапылампыл пату изақәын, аҵәышәымпыл пату изақәын, аҿар еидикылон, аҷкәынцәа еидикылон. Даур иара дқәыԥшны, 40 шықәса, 42 шықәса ихыҵуаны, ачаа раԥхьа идыргылоз иакәын. Иаҳҳәап, ҿырԥштәыс, Ҭырқәтәыла ачаа еицны ианнеи, ажәа зҳәода, Аԥснынтә инеида, инеиз ԥсышәа цқьала ишахәҭоу еиԥш ҳәа ианааи, уа еилагылаз ирацәаҩын, иаразнак Даур Ачба иоуп изҳәаша ҳәа, аха қәрала иара иаҳа дреиҵбын, инеиз иаҳа ихатәрақәаз ракәын, нас, ачаа дуқәа ахьеизаз, Даур даарылҵны, абри анкьа алабашьа ныҵарсны, ажәа шырҳәо еиԥш, абыргцәа ажәа шырҳәо еиԥш, абас ажәа зҳәоз дреиуан. Иара убраҟагьы Ҭырқәтәыла ажәа здырҳәаз иара иоуп. Убри ацыԥҵәахагь ыҟоуп абыржәы, хымԥада идурбар, ҳажәлар ргәы иахәап ҳәа сгәы иаанагоит. Маҷк арахь уаҳзааскьеит. Ажәлар иахьа абра еиқәшәаз абзиара шәзыҟалааит, абзиарақәа агәырӷьарақәа рзыҳәан еснагь абас шәеиқәшәалааит. Ҳара иахьа агәырӷьара дуӡӡа ҳамоуп Аԥснынтәи иааз, ҳара ҳамацара ҳакәӡам, иахьа ҳара ҳашьцәа асалам дуӡӡа азаарҭиуеит иахьатәи агәырӷьара, ҳашьа иахьа ачара змоу ҳазегь ҳиеигәырӷьоит, дасу шәыҩнаҭақәа рҟны агәырӷьара ҟалааит, абзиара ҟалааит, ачарақәа рзыҳәан шәашҭақәа рҿы ажәлар еснагь еизалааит, абзиара зегь Анцәа ишәзыҟаиҵааит. Зхи зыԥси еидызкылаз еигымзаат, еиԥхамзаат, аԥсуа игәра дуӡӡа нырҵуа аизҳара аман абри ашҭаҿы Анцәа иҟаиҵааит, дасу шәашҭақәа рҟны аизҳарақәа ҟало убыс Анцәа иҟаиҵааит, абзиара Анцәа ишәзааиҵааит, иҭабуп. Лабра ақыҭан ишьҭоу ҳаԥхьаҟа ижьҭрахараны иҟоу адгьыл иаҵанакуеит 10 гектарк. Абраҟа ажь еиҳа ианаалап ҳәа аҭыԥ азылызхыз Даур Ачба иоуп. Уи аҵыԥх уажәааны ажь еиҭаҳаразы адгьыл азырхиара дшаҿыз ауп машәырла дышҭахаз. Абра ижәбо абри анаплакы зегьы иара ихатә џьабаала дызҿыз аус ауп. Ас ихкаангьы иҟаӡамызт, уажәы еиҭарҳахьеит, егьит. Абри аус инапы шалакыз абра атракторала ишааиуаз, иара давагылан. Абри амҩа акаҭран иқәырҭәоу абригьы нас агусеница иԥхасарантәык уавалан уца ҳәа абас иирбеит. Иара абра ҳахьгылазҵәҟьан аибашьра анцоз, атанк ԥызжәо амина ыҵан. Иара дахьақәгылаҵәҟьаз иаҵаԥжәеит. Иԥсҭазаара ара иҿҵәагәышьеит. Даур данҭаха ашьҭахь аусурақәа зегьы аанкылан. Урҭ рыцҵаразы аӡәгьы агәы имамызт. Аха сашьа дызхьымӡаз, игәы иҭеикыз сара ишԥанасымыгӡои ҳәа ари аус иацызҵаз иакәхеит Даур иашьеиҵб Баҭал Ачба. Даур рыцҳа дызҿыз аус ари, дара аишьцәа Ачаа, Ника Ачба Владимир-иԥа ибзоураны абарҭ дара аишьцәа еиҿыркааз усуп, аишьцәа еиҿыркааз усуп. Даур ара иаб инхараҿы даҟан, ҭаацәа, иашьа Баҭал Аҟәа, нас, аус иуеит, иаҳәшьа Сидагьы администрациаҿы Аҟәа аус луеит, аха иашьа изынамыгӡаз иус ҟасҵоит ҳәа, инасыгӡап ҳәа, иара иусқәа зегьы ааныжьны абра дааин иаб игәараҭа дахагылоуп, иус наигӡаразы ҳәа. Уи азын ҳаргьы ҳгәы иахәоит, убас уҳәарауазар иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп. Ихықәкқәа зегьы-зегьы дызҿыз иахьа иашьа еиҵбы анагӡара даҿуп, аизырҳара анцәа иҭ. Иахьа араҟа аусқәа еилашуеит, адгьыл азырхиоуп 60 нызқь шьаҭа ажь еиҭарҳартә еиԥш. Аус руеит 60-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Иаарласны аусура хыркәшахоит. Абарҭқәа зегьы Баҭал Ачба дырҿуп ихатә харџьала. Уи ихықәкуп иашьа дызхьымӡаз аусқәа рынагӡара. Аҿар ӷәӷәаны иаҳцәыӡхьеит Кәтол ақыҭа, егьырҭ ақыҭақәа зегь реиԥш, егьырҭ араионқәа зегь реиԥш, аха абри Даур иҩыза аҷкәын дахьаҳцәыӡыз даараӡа ҳгәы иалоуп, игәнаҳгоит, аха ишьҭахьҟа ӷәӷәаны иаанижьит. Ихатә иԥшәма ԥҳәыс Емхаа-ԥҳа Нино иҩнаҭа дыҩнагылоуп, иҷкәынцәа убыс ашкол иҭоуп. Иан лакәзар, убыс аӷьармацаҳәа дыҟоуп, иашьа иакәзар, иа дызлагаз иус анагӡара даҿуп. Иара идунеи иԥсахит аанӡоуп, егьыс иаанижьызы ҳгәаҿы иоуп, ҳалаҿы иоуп, иҳаҳауеит, иаҳбоит. Ҳара иахьа ақыҭаҿы иҳамоуп хышықәса имҩасуа акубок иашьа иҟаиҵаз, иаҳәшьа иҭаацәа иҟарҵаз аҽырҩра иадҳәаланы ихьӡала акубок ҳамоуп. Ҵыԥх ианыҟаз аҽырҩраҿы сара саиааит, уажә сынтәагьы аҽырҩра ҟалоит, аҽырҩра аныҟало иҭеицәыраҳгоит, икубок ықәҳаргылоит, уи злахьы иану, аиааира зауа акубок еиҭаҵуа, хышықәса еиҭаҵуа акубок ҳәа иҳамоуп, ихьӡала акубок ҟаҵаны. Аԥсуа гвардиа далазар, аибашьраан ихәҭаз ҟаиҵазар, агәымшәаразы амедал иаҭәашьазар, аибашьра ашьҭахь ақыҭа ашьҭыҵраҟны иџьабаа рацәазҭгьы, аибашьра иахҟьаны иԥсҭазаара далҵзар, аибашьра ацырҟьа, амина, убысҟан аибашьраан ишьҭахыз, убри аҟынтәи абри ихьӡқәа, ихьӡ зегьы аибашьраҟны иҭахаз афырхацәа, аԥсадгьыл ахьчаразы иҭахаз аҵеицәа Кәтолаа рыхьӡ аҟны ихьӡ анҵара ахәҭоуп ҳәа абас дыздыруаз зегьы азырыԥхьаӡоит, ҳаргьы убри ҳадгылаҩуп. Иахьагьы уаҵәгьы иара иашьа Аԥсны аҷкәынцәа банс ашьа злаз уаҳауа банс иазгылоу анцәа иҟаиҵааит. Сара сыхәҭакала, сара убри ахәыҷы, сара убранӡа убас пату иқәсҵон. Иара иқәнагаӡымызт абас арыцҳара, ҳау хәыҷқәак убра агәараҭаҿы игылон, убарҭ ахәыҷқәа рыла ихьӡ мыӡуа анцәа иҟаиҵааит, уаҳау иуаҩра, инамыс, уаҳау убри иацҵаны иҵегьы ныҟәырго анцәа иҟаиҵааит. 43 шықәса зхыҵуан азы адунеи зыԥсахыз Даур Ваниа-иԥа Ачба Кәтол ақыҭа агәеисра далагылан, иԥсҭазаара ҿырԥшыганы иаанхоит ҳаԥсуа қыҭақәа рҿы иеиҵагылоу аҿар рзы.